Dan Williams. O, camgymeriad yn y cefn a'r bel i gefn y rwyd gan Jason Oswell. Da ni mond i chwarae munud. Camgymeriad erchyll yn y cefn gan amddiffyn y Seintiau Newydd a'r cyffyrddiad lleia gan Jason Oswell, a mae'r Dre Newydd ar y blaen o gôl i ddim. Seintiau Newydd dim, y Dre Newydd 1, smonach amddiffynol. Pas hyfryd. Allan a Jordan Marshall lle ag amser i osod y bel. Shane Sutton ar peniad, Redmond ar cyffyrddiad. Yn ôl gan Brobl. Cyffyrddiad hyfryd, troi yn gelfydd. Yr ergyd yn syth at Sam Usher. Jordan Williams. Dyma Adam Wilson yn ei gosod tu'n ôl i gyfeiriad Dan Williams. Jordan Marshall yr ergyd! O, mi oedd angen yr arbediad ac un arall o'r ergyd gan Jordan Williams. A Sam Usher. Oedd o ddim yn sicr efo'r ergyd cynta. Oedd yr ail ergyd o'r safon ucha a'r arbediad cystal hefyd. 33 o funudau wedi chwarae. Rory Holden yn chwipio'r gegor. Nal at y postyn gosa! A'r peniad gan Danny Davies ar draws wyneb y gôl. Devon Torrey, dim trosedd ar Torrey, dyfarnwr yn y fan ar lle, dyma'r Redmond, o na dynnu ar y llawes y fanna. Na, goemed y dyfarnwr. Marshall. Holden, ffigio'r creisiad i dwyllod Dylan Downs. Dyma Jordan Marshall, rwan tam yna le fan hyn am y creisiad, y peniad allan gan Ryan Price. Seintia yn ymosod yn ddi-baid Wilson. Williams at Danny Williams. Mi oedd angen yr arbediad gan Sam Usher. Dan Williams derbyn y bel yn ôl. Cafodd o'n gafal go iawn an hi am i ddyn arbediad cyffyrddus yn y diwedd. Jordan Williams angen o yn y canol. Wilson yn y canol, mae Brobl yna hefyd. Williams. Gweld y lle gan Harrison McGahey. Redmond yn chwipio'r croesiad i mewn o'r arbediad yn un gwych o'r peniad. Mae dal yna i Wilson. Am arbediad gan Usher. Wel, arbediad rhyfeddol gan y golwr. Sut ar wyneb y ddaear nad ydy'r Seintiau Newydd wedi unioni'r sgôr o Samuel Usher. Arbediad y tymor efalla. Usher. Williams amseru y gyffuriad byr efo Torri ymlaen at Jason Oswell. Mae yna le ar yr ochr bella gan Zeli Ishmael i fyny cwrdd Cosby os y gyflwynydd i Ishmael! Taro'r trawst! Dyna'r cyfle am yr ail. Allan at Zeli Ishmael. Chydig da ni wedi gweld ohono fo yn ystod y gêm. A'i gyffyrddiad o chydig bach yn rhy drwm. Clark. Ote o'i flaen o Clark wedi cario'r bel yn bet. Yma Ote ceisio i gosod ti Sean Bradley. Bradley ar ergyd, mae'n disgyn i Ote! Mi oedd hwnna yn anochel. Sean Bradley yn ei chanol i. Ac ar ymyd i Ote yn union i'r sgôr. 17 o funudau o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd 1, y Dre Newydd 1. Dylan Downs a'r tafliad i'r Dre Newydd chydig. Da ni wedi gweld ohonyn nhw yn hanner y Seintia o'r cae. Brobl hyfryd at Ote. Mae Sean Bradley ar ras yr ochr bella. Ote'n hunanol yna le gan Sean Bradley. Dyma Harrison McGahey. A Dan Williams, pawb y tu ôl i'r bel i'r Dre Newydd. Maen nhw wedi amddiffyn am i bywydau Sislovich. Mae wedi mynd heibio i Smith. Sislovich troi'r naill ffordd a llall. Mae'n dal yn cael ei groesiad i fewn. Mi oedd angen y peniad. Bradley fewn amdani. Mae yna i Sean Bradley. Ydy honna di mynd i fewn? Na ddo'n wir, mi oedd y llymanwr yn y fan ar lle.
O, mae Sean Bradley a chwaraewyr eraill y Seintiau yn hawlio bod honna dros y llinell. O, mi oedd y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr gosa. O, gyda fo olwg berffaith ar hyd y llinell. A gath y bêl i gyd ddim dros y llinell, medda fo. Aaron Williams, dyma Oswell. Oswell at Boaki. O, mi gafodd dweud mae bêl yn disgyn i Jason Oswell. Seli Ishmael. Cael ei figilio gan Sean Bradley. Angen y cymorth. Ishmael, ond mae'n cael ei groesio di fewn y Jason Oswell! O, mi oedd angen yr arbediad campus gan Connor Roberts. Da ni wedi chwarae 5 munud dros y 90. Pa mor agos daw'r ymwelwyr i gipio'r triffwynt. Williams. Dre newydd i lawr i 10 mae Jason Oswell oddi ar y cae. Sislevich wedi mynd heibio i Calvin Smith. Cael ei groesio yn at Williams. Mae'n rhydd. Mi oedd pas gyna. Bêl rownd y gornel. Mae'n gyfle fan hyn am yr ergyd. Ei fewn y dawyr. Peniad i gan yr hoed. A mae'r Seintiau newydd. Wedi dwyn y gêm. Wedi dwyn y pwyntiau ar y funud ola. A Josh Pask oedd i fewn yna i dorri calona y Dre newydd.